Eaitai ia foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi itula o le afiafi i lona aso lua lenei le faasoga foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lona aso fitu lenei o le tatou savalivaliga. E faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu lautele o le tatou atunuu, fai foi ona maua mai le auaunaga lava lenei a le Samoa Leitio i lenei foi itula o le afiafi. Ua seei mai tulaga pei ona i ai ia le tatou live ia ma le tatou polokalame faatopetope o lenei itula o le afiafi, ona o lo o i ai foi se tulaga e tatau ona logologo i puia ai foi le mamalu o Samoa i totonu lava i Brisbane, Ausetalia. Talitonu manatu o lo o po se lilo i le tatou container lea ua taunuu mai i laufanua Brisbane, Ausetalia, e ala i a tatou mea mata tuuina sao mai Samoa o lau fesoasoani ma lau lagolago e ala i lou faatauina o tatou fua faaeleeleaga e toe foi lea i nai o tatou tama fanau o lo o faapena mai i latou o lo o gaosia ia tulaga pei ona i ai a tatou faatoaga i totonu o Samoa. O le fiafiaga tele lena i tulaga pei ona i ai le taupati o le tatou atunuu. Lea ua faailoa mai e Mata'u, ia, po o Lalau Setefano, ia tulaga pei ona i ai ia le fiafia tele o le lagolago a le atunuu e ala i le faatauina o le tatou talo. Ae i ai nai tapu laiti, peitai o lo o tatou i ai ia lenei foi vaitau o tulaga pei ona i ai le tapu lea o le Malo e ala i le taitoalua tagata e ulufaleina i totonu o maota malaoa aemaise i totonu o paka ma so o se mea lava. O le tulaga lea sa ou faafesiligia ai ia le afioga ia Lalau ia po o le afioga foi ia Mata'u, tulaga pei ona i ai ia le tulaga lea ina ia mataitu lelei. O lea ua matau atu e $1,000 ea le isi tagata pe afai e maua oe, e $1,000 le isi, ae se mea i le 2,000 ea pe 5,000 le tagata lea e ona le fale. Ae lelei pe a faafogafoga mai i se faafaatalanoaga. A faapea e fai mai ia Mata'u tatala so o se taimi, ia o lona uiga, tatou te o e faatau le tatou meamata. Ae avea lenei avanoa e faatalofa atu ai e lau Afioga Mata'u, ia tainane foi e lau Tofa Lau, ia le paia lasilasi foi i lenei itula o le afiafi, aemaise le Matagaluega o le Taro, po o le Uso Taro, ia i totonu o Brisbane, Australia. Le agaga ma le faaaloalo ou te faatalofa atu ai. Malo le soifua. Talofa atu lau susuga i le faifeau, lau susuga i le faatonu moe, Fonti. Malo le soifua, agalelei le Atua i lenei tauafiafi, maua lou soifua manuia, maua so matou ola, viia le Atua. Talofa lau susuga moe. Mata'u matau atu le aso Tuanai na tea nei, o le a se vaavaaiga, o le a sau tagatagai i le lagolago a le atunuu e ala i le tatou meamata pei ua faataunuuina nei i Brisbane, Australia? O mafaufauga o le laufomalu. Ia, ua maua foi lenei sosooga e pei ona afua mai i le aso Tuanai se i mavae atu nei. Ia, ae faafetai lau susuga i le faifeau tausi Matagaluega o lea ua maua le avanoa tae faaauau ai foi lea polokalame e fofoga ai foi si o tatou atunuu i tulaga o lo o faagasolo ai lenei vaiaso. Ia lena la, faafetai. Se faamolemole Lalau, o tele se talo a tatou totoe i le taimi nei, ae pe o talia foi le omai o le atunuu e faatau atu ia le tatou meamata i le Maota nei. Faafetai lau susuga i le tausi Matagaluega, lau susuga i le faifeau, lau susuga Moe. Ia o le mea moi lava ia e viia le Atua o lea foi ua maua le mafutaga ma le afioga ia Alofipo i le Langshu. Ia o le tasi lea vaega o lea ua i ai le tatou talo i le taimi nei, ua tolu ai faleoloa o lo o latou faatauina le tatou talo i le taimi nei aua foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ae e lagona le agaga faafetai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu e tusa ai ma le faamoemoe o lenei pusa. Ia ua mafai ona tatou vaaia e pei ona e silasila atu i le tulaga ua i ai nei. Toe pau lava lea o le tatou talo mai le 500 o taga na aumai, ia ua utiuti le faasoa e pei ona taua i le Aso Toonai talu ai, afai e paia mai lenei vaiaso, ia o le a papau lava se vaega o le tilotilo i ai. Ae faafetai le lagolago, faafetai le le taumafai foi e faatau atu la tatou talo i lea vaitau na mafai ai ona tatou mafuta ai i inei. Ou te masalo afai e totoe le tatou talo, ia pe toe lava o lenei vaiaso ia ma ni nai aso o le vaiaso fou, ia ona maea lea. Ae silasila ifo pea i le tatou post, o le na i ai ia fesuiaiga o le tau o le tatou talo e pei ona i ai le tuuina mai i le vaiaso na tea nei e oo mai i le Aso Tofi i le aso a taeao, le Aso Lulu aso a taeao, ona siitia loa lea o le tatou talo i lana siitaga mulimuli ma faamaea ai loa le tatou talo. Faafetai i lau susuga i le tausi Matagaluega, lau susuga i le Faatonu, ia mo le faamoemoe ola foi na mafua ai ona fai nei mea. Ae talitonu le taofi, ia afai e fia maua le 2 kilo, 5 kilo, ia po o le taga atoa foi, Afio i o i le Leonard Street, po o le sao lea o le o le o le address i le Langshu. Ia o la ua toe tatala lelei le tatou faleaiga lena ma le tatou faleoloa o lo o ua i ai le tatou talo. I ina ua mafai ona faatau ai e tusa ma manaoga o tatou uma. Aso Toonai na tea nei, matau atu sa i ai le vaalele a le Matagaluega Leoleo i i le momoafale o le o lau susuga. Na maua sau sala pe le i afea oe e le Matagaluega Leoleo? Ia, e lagona lava le faafetai mamalu o lo tatou atunuu, a o le agaga vaivai ma le loto maualalo e toe tatalo ai lava. Upu a le atunuu e leai e le aoaia e Laupua Tamafaiga. Ia ae na o se tuualalo aua le va nonofo foi lele. O le mea moni, a maua le tagata i i e toatele tatou, e 1000 oe, 1000 le isi, 1000 le isi, ae 5000 au. O lona uiga la, e le na o au e sala, e sala uma lava taua. Le Aso Toonai e tusa ai ma le faafesili, o le mea mautinoa sa sili ma le 10 taavale na laina i fafo. Ae pei foi ona tatalo atu i le tatou atunuu, valaau mai, ae faasoasoa atu o tatou itula e femalagaai mai ai, ona o lea ua pule le vaialasi e leai sona tino ia tatou. O le mea moi lava lea mea, ua pulea tatou e le Tulafono, e na o le toalua tagata mafuta i le itula po o le taimi e fai ai fefaatauaiga. A o le mea lea na tulai mai nei, ia, ua omai lava isi i lalo o le latou lava naunau e fia maua le talo. Ia, e fai foi o i ina a o i inei. E seu foi le manu ae tagai i le galu e poe foi le ape ma le piitaga. O amio a le sami a ona pisia e papala. Ia, o le popolega lena. Aua a $1000 le mea e sala ai le tagata i i e maua i totonu i i, ia e te le tuai la ia te au. Ae tele atu la lau avega la ave aua e lapoa atu le mea. Ia na leai o le isi polofiki o le tatou talo, tou fiu e faatali, ua le toe aumai foi se isi talo. O le mea lena e tatalo ai ma le loto maualalo le paia o si o tatou atunuu, valaau mai, valaau mai o 423 76 4454, o 423 76 4454. Ia ona maua lea o le avanoa faasoa atu lou taimi ma lou itula, ia ae leai ma so taua o afaina e tusa ai ma le Tulafono a le atunuu. Lau Susuga i le Faatonu o le pogai lena. E, o lo o matala pea le faitotoa o le tatou talo mo le avatuina faaoloasi atoa e pei ona masani mai lava le amataga o lenei talo. Ae e itea lava e pei ona taua muamua le uma ai o le tatou talo i toe o le vaiaso lenei ma le vaiaso fou. O lona uiga, o le a taumafai lava e faasoasoa afai e uma atu le aso maliu ae aga mai le vaiaso fou a o totoe, e logologo puialii lava le paia o le tatou atunuu i le tulaga lea. Ae manino lava i le mafaufau i le taimi nei, ia o le toe talo lea. I le Aso Toonai na tea nei e sili atu ma le 100 taga na o ese atu i totonu i i. Afai la o le, o le maitau foi la lena i ai i lenei, i le iu o le vaiaso lenei, ia ona tatou le iloa lea o le tali mautinoa o le fesili, ae o le a logologo puialii lava le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu lau Susuga i le Faatonu. Matau sa maua faamatalaga leala sa i ai nisi na afea lou maota, a o tapenapena foi ia tulaga pei ona i ai sauniga lotu o le Aso Sa. O le a sau fautuaga po o le a foi o tatala tatou i le Aso Sa? Faamalulu atu i le paia ma le mamalu, ia na matuai alu talatala le faamanatuga a si nei tagata. O le mea moi, o le la e lelei mai le lauga a le faifeau o si a matou ekalesia e pei ona tatou i ai ia mo upega tafailagi foi ia ua tau faafesootai ai lenei vaitau. Ia ae lua loa ma taavale paoi. Ia, leaga lenei mea o le alofa. Ou te liliu mai ua omai tamaiti fai le faatau. Ae tuu le lotu a le faifeau. Tulou a le susuga tama o le galuega foi a lenei ekalesia. Ia ua aoga foi nei mea ua e silafia ai na fai lava faatau i lena taimi o fai le tatou lotu. Ae faamalulu atu, ia na tau maua lava si alofa e faatino ai lena fa... Ae mo le Aso Sa Gafua nei, Ia. faamolemole o le toe tu o Keriso. Ia tatou toe tutū faatasi ae i totonu o le tatou fale, ia ma tatou vivii i le Atua, ua toe soifua manumalo mai, ia ae faatau uma mea mata i Aso Toonai. Aso Toonai, ah. Ta te fia lotu foi ta ita faamolemole i le Aso Sa. Ma lou faaaloalo lava. E pei ona ou taua i se taimi ua fano, ua toe tuuina atu lava lenei polokalame i lenei aso lua, ia ona o le taumafai lea e puipuia le tapu o le atunuu, ia pei ona tatou i ai le sala ma le faasalaga e toatele i latou o le a mafai pe a maua i luma o ni muafale o nisi. E lelei pe valaau numera e pei ona tuuina atu e matau le lau ina ia faapena ona faafaigofie, valaau i ai ona fai lea o se isi fuafuaga talafeuga ne i te i ua le toe aumaia le tatou talo, ia ona aafia foi lea o tama fanau, aemaise nisi o alo ma fanau o lo o faapena ona faamoemoe i tupe o tatou talo e pei ona faatauina. Ia, o le tulaga sao lava lena. Faafetai tatalo i lau susuga i le tausi Matagaluega, o le faatonu foi o lenei polokalame matagofie ua mafai ona silafia e le tatou atunuu mea o lo o tupu i lea taimi ma lea taimi. Faafetai foi i le Afioga Alofi Po aua na maliu mai lava, na afio mai lava i le po lena o le Aso Toonai. Ia fai la ni tala e tatalo mai mo au. Ia lea la na maua ai la le avanoa foi le, a, le gata la e tatalo a si a matou faifeau lea na tuu ae ou sau ae omai tamaiti e fai. Ia ua omai ma tatalo na e lua, e pei o nai tatalo na ua teenia ai. Paia o si o tatou atunuu, e leai, faapea nisi e le ma, ua ta le fia talanoa pe a outou afio mai. Ua outou silafia lava taita e fiafia tele i talatala ma mafuta ma le auuso. Ia ae ona ua pulea lava tatou e lenei vaialasi leai se tino po o le 19 aea lea e tau nei. Ia o le pogai lava lena ua taumafai foi lele e faapupuu ai taimi mafuta. A o le agaga maualuga, ia e totogo pea malama fotupule le faiva o tama maua taeao aega. Ia e maua a tatou tala e fai pe a tea atu lenei pogisa tele o lo o aafia ai tatou. O laolao o mea mai le Atua. Ia ae faamalulu atu, e le o se fia lē talanoa. Ia ae o le popoe lava lea, leaga e afe oe, e afe le isi, ia ae feoloolo au afe e totogi ai. Ia ona le toe avanoa lea o se isi tatou pusa, aua a alu uma na tupe, ia ua leai se container e aumai. Ia o lona uiga ua leai foi la se auaunaga e toe faaauau. Lalau, ma ta'u lea la uma ia tatou container talo lea. E i ai se isi fuafuaga i se isi container o lumanai? O lau tapena le tatou pusa lona lua. O le pusa lona lua e a le silafia o Samoa, o le a mafai ona aumai ai le taamu, o le ufi, ia taumafai foi le ulu pe ono mafai ona aumai ai e tatou. Ae afai lava o a ni mea e mafai ona aumai ai ma le koko ma nisi o mea, ia o le a taumafai lava e logologo puialii le tatou atunuu. O le faamoemoe o le taimi lava e tatala ai alavaa, ia ona faaminoi mai loa lea o le isi tatou pusa e faaauau pea le auaunaga. Ae afai a ou sala i i, ia ua le lava le tau o le isi pusa e sau ai ma lou faaaloalo lava. Ia, lalafo atu ia e lau susuga i le alii pule, ia, faamatafi le ta polokalame, ia, ma tuuina atu ai foi po o le a se isi au saunoaga, ia, ma faamavae atu e le atunuu. Manuia le Eseta. Faafetai i lau susuga i le Faatonu. Ia, Samoa ma lana tapuaiga, o lea ua tatou aga atu i le faamanatuina o le maliu ma le toe tu o Keriso. Mo'i lava le tala ua leva ona toe tu manumalo Keriso. O lona maliu foi ua na o se faamanatuga i lo outou soifua ma lo tatou ola. A o le tatalo, le Atua pulepule tele ave i ai le soifua o tatou tagata uma i le manuia ua laugatasi o outou ma matou, ina ia maua le soifua e lagi e mama i lena itulagi, maua se soifua laulelei i le Susuga i le Faatonu nei aemaise le Afioga Alofi Po, le Tama Matua ia Galumalemana Loeanakaro, ia ma le mamalu o Samoa uma i totonu o lenei atunuu, Samoa si o tatou atunuu i ona ao seia oo i ona iu, ia aemaise foi atunuu o lo o tutuaoi ma le lalolagi atoa. Maua se aso maliu fiafia a o se toe tu manuia, ia toe tu uma ai ma nei mea o lo o tatou faafesagai ai, ia magalo le tatou sala ae ola le faamai o lo o ua i ai nei. Ia, o le tapuaiga, o le a matou taputapuai atu pea i fale nei, na o le Aso Sa lava e faamalulu atu, e lē tatala ai le tatou talo i lenei vaiaso. Tatou faamamalu faatasi le toe tu manumalo o Keriso le Alii ma lo tatou Faaola. Lau Afioga i le Faatonu, ia faamanuia le Atua. Ia, faasoifua ia. You know it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. A wonderful blood that give me strength from day to day. It will never, never, never lose, never lose its power. You know it reaches.